Hwnkhe finally chwngbo tini khe Toling Matao sopaikha mani thani khulumna bagwi. Hwnkhe abono chwng sopaimani hwnkhe 9:30 rok tamkhana. Taphano se aphuru poito se borok aswk kwbang wngkha. Hwnkhe abono aswk naithothok khe sajokjak naidi, hwnkhe mani mondir. Abono naibo naithok, ekdom naibo naibaiya, aswk khe naithothok. Hwnkhe ang to ani apon manai bono phaio, chwng kwnwi phailaio, abono bibi bai buphayungno phailaikha ta, hwnkhe abono hwnkhe yango naidi borok bwswk kwbang, hwnkhe chwng tabuk yango mwtaio kisa mwtai mane mwtai kotor barokya prosad mane just kisa mane saharnani hinwi kisa onukul obo batas rok paina hinwi thang tongo, mombati rok hwnkhe oro sopaikha. Paibai chwng yango bisingo hapaikha mondir bisingo. Hwnkhe puilano thangwi duphathi rok, hwnkhe mombati rok sogwi rwna hinwi hwnkhe oro manmani hwnkhe abono hwnkhe Oro nahala, yang sokdi, yang sokdi. Obono kisa, obono kisa norgra di. Yang or lama ta sokdi, oro ta sokdi. Khabai abono thangnani ang rang songo borok rang. Bai chwngno o jorao mwsamung nai rwgwi thanglainai chini joto panda phainai wngwi chini bwskango achukthai rijak tongo, achukthai achugwi nainani bagwi. Thani tini ang sokpaikha, belai no kha tongthokjak ang. Hwnkhe yango tabuk mombati rok sogwi risinai abono ang. Hwnkhe yango ang tabuk dupkathi sogwi ma tongkha, hwnkhe abono ang khe yango mwtai khulumo, dupkathi sogo, mombati sogo, yang ani mwnai khe No tei chini Tiprasa rokno naikoldi hinwi. Hwnkhe abono khulumpaikha ang, khulumpai ang kisa onukul prosad abo kisa mane sahari rikha ta hwnkhe mwnai bo sana hinwi hwnkhe bini bagwi kisa narakha. Hwnkhe chwng sarbaikha hwnkhe yang phataro phaibaikha, phataro phai. Ko ani loge boron gunda jani ma phiya. Nadi, ang kuno ekta wngkha haida, jemon, eko mani khokna hai ma hai. Amo ani mwnai si do, nola hai ma ta wansa ani mwnai, apon mwnai si amo. Gunda hai suka bo hade. Ki borong jadang tong si. Bo khe mask thupjak jak siniya, kan kala wansa ani mwnai si bo. Omo da? Omo bwswk? Omo bwswk? Ha? Tei alka rok kwrwi de singla. Omo se tamo wngkha ma mwnwi sugo na hando gari bathakjak hwnkhe chwng khe uansukha bubagra phaikha na ba khe montri rok phaikha na hinwi hwnmale bui joto video tisalai kha ang yang bong sate sate video tisakha ta o ma last te le rugi gari siko obo ma mwnwi sugo ma mwnwi sugo hwnkhe song song sugo miyale.